Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Bukan termasuk syarat tawakal menjauhkan yang demikian itu usaha ikhtiar, seperti ular. Kita bajauh dari ular itu bukan syaratnya tawakal. Paham? Jadi lamun ada sesuatu yang bakal membahayakan kita, kita bajauh dari sesuatu itu termasuk tawakal jua. Karena tawakal itu beserta usaha ikhtiar. Ikhtiar itu di anggota luar. Seperti umpamanya ada api, jangan dibiarakan api itu. Walaupun kita tawakal kepada Allah bahwa api itu kada manggusangakan. Tapi apa artinya Tuhan maulahakan banyu? Jadi urang-urang tawakal itu memang urang yang ahli hikmah, urang nang tahu di rahasia. Rahasianya api dipajahi dengan banyu. Rahasianya banyu di antaranya mamajahi api. Ya kan? Nah, jadi urang nang basadia banyu untuk mamajahi api itu bukan urang itu kada tawakal. Bahkan itu nang ngaran tawakal. Walaisa minat tawakkul al-khuruj an sunnatil wakil aslan. Dan sama sekali bukan syaratnya tawakal bakaluar maninggalakan daripada sunnah atau perintah daripada wakil, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Catatan bahari, tempo mengaji di Bangil nih. Wakil wa huwa Allahu Ta'ala. Sunnah maknanya suruhan. Kalau api disuruh Tuhan, simbur lawan banyu. Kalau lapar disuruh Tuhan, isii lawan makanan. Kalau haus Tuhan manyuruh, kinumi banyu. Kalau batukan disuruh Tuhan, nginum kicap. Kicap masin gitu. Campuri sedikit limau nipis. Inggih. Nyaman pang liur sedikit dah. Inggih. Kalau kada tapi mau makan, disuruh Tuhan paksa. Mbah. Ya kalau apalagi urang nang baibadat, disuruh kalau makan gasan baibadat. Jadi makan tu dipaksaakan. Ujar urang bahari, jangan kada makan jar saban bisukan walau tiga kapal. Tiga kapal bisukan kada gagampangan makan. Ih, sekalinya nasi itu nasi dingin. Mbah itu dikapal-kapal mintu nah lawan tangan. Jadinya halus aja kaya ini nah. Lah, panjangnya nang kaya ini, nah bulatnya nang kaya ini. Nah, lalu disapui lawan minyak goreng. Minyak napa tuh namanya? Mun kulanjar nang bakas manyanga iwak tah. Sapui, gup, taguk sadikit, kinumi banyu. Sakapal Padahal sudah makan. Segigi pulang itu nah di kapal itu nah. Nah, sampai tiga kapal, mun sampai 11 kapal, bah, kaya Mike Tyson awak. Artinya bisukan itu parut jangan kosong. Kena panyakitnya tukhomah. Ujar urang wahini mah. Ha? Mah itu barat banar panyakitnya. Dalam Burdah ada dah. Ya kalo, napa jar? Minat tukhomi. Ada napa pemulaannya tuh? Sambungannya aja minat tukhomi pahabisannya. Jadi bahasa kitanya itu penyakit tukhomah, yaitu penyakit parut puang banar, bahayanya ganal daripada makan banyak. Makan tagancang babahaya jua, tapi lamun puang lalu parut, bahayanya puang lalu ini lebih berat daripada kanyang banar. Lamunnya kanyang banar aja, panyakitnya cuma rancak ka jamban itu banar ai. Lamun nang mah nini, nah, bagisengnya luka di dalam. Nah, tu ucus nitu luka. Lamun sampai mah bleeding bahasa wahininya, itu kaluar darah, wa imma di burit bahera darah, wa imma di muntung muak darah, gara-gara panyakit mah. Jadi parut kita itu jangan puang lalu, musti ada diisii. Oleh sebab itu, kalau kita puasa, disunatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti Tuhan nang manyunatakan, sebab Nabi itu wahyu. Ya kah? Yaitu kurma pahabisannya, kurma pamulaannya. Kanapa jadi pahabisannya urang basahur tu kurma? Pambukanya urang makan kurma. Kanapa? Karena kurma itu sedang karasnya, sedang lamahnya, dan awit. Jadi, ucus manggiling nitu nah, cucuk lawan ucus tu cucuk. Inya munnya cucuk, ngarannya gin cucuk. Artinya, akai tah. Lawan liur pang pulang. Manisnya sedang. Itu jadi kurma ta. Dan memakan kurma itu pulang ada aturannya, ganjil. Jangan ganap. Nah, pabilanya ganjil, biar banyak tapi ganjil, maka itu kada menjadi panyakit. Pabilanya banyak pulang, mana ganap, nah, itu babahaya. Sabab itu di situ ada panas dan di situ jua ada gula. Nah, jadi untuk supaya panasnya itu stabil, ujar urang wayah ini, artinya semen spel, artinya sama. Sabab kita ini kan ummatan wasaton. Sebab kita ini khairul umur ausatuha. Kita ini nang diambil saraba sedang. Jadi nang sedang itu adalah ganjil. Sabigi, tiga, lima, tujuh, sembilan. Jadi lamun sudah 10 bigi mamakan, mau tidak mau nambahi pulang sabigi jadi 11. Apalagi kurma itu nang disebut ajwah. Wah, itu bagus lagi nitu. Lihatannya kada menarik, tapi paedah khasiatnya apabila urang nang tamakan racun dimakani ajwah, kurma jua. Ngarannya ajwah, hirang kurmanya itu, bulat. Tujuh bigi baturut-turut. Tujuh bigi makan sakali makan, insya Allah di dalam seminggu racun itu hilang lalu dibawanya. Itu ajwah. Apabila urang sudah memakan ajwah tujuh bigi, lalu disuruh urang racun makan, maka racun itu itu kada bafungsi. Nah itu, balarangnya lalu ajwah wahini harganya. Urang sudah tahu khasiatnya. Nah, dan pulang disunatakan banyunya Zam-Zam. Pulang. Zam-Zam lah. Jangan Jam-Jam. Zam-Zam. Caranya manginum Zam-Zam pulang, limbah sahirupan, jauhakan cangkirnya, bahinak. Sahirupan, jauhakan cangkirnya, bahinak. Sahirupan, jauhakan cangkirnya, bahinak. Ampih dulu. Itu caranya minum Zam-Zam. Baniat pulang. Pertama, minta ilmu nang manfaat. Ya kah? Nang kadua, minta amal nang ditarima. Nang katiga, minta supaya hilang sagala panyakit. Atawa niat nang bagus-bagus nang lain pada ngitu. Atawa sacara ringkas, sahjaku mamakan kurma dan sahjaku maminum Jam-Jam dengan niatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa-napa niat Nabi, aku umpat niat nitu. Bisa jadi artinya itu, ya, kaumpama urang mancari iwak, ngarannya tu maluntah. Nang dipingkuti tu napa? Palumpungnya. Jadi iwak tu samunyaan tabuat di dalamnya nitu. Nah, itu ala ma nawa bihi salafus salih. Atas mamakai niat urang-urang nang saleh-saleh, bukan hanya Nabi Muhammad haja. Semuaan urang nang saleh, napa-napa niatnya, ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Nah, itu. Jadi kita itu malihat cara dan maambil ijazah dan sanad lawan urang nang tuha-tuha, tuha-tuha nang mangaramat nitu. Itu cara-cara itu diambil dari urang tuha-tuha nang anu, kada lamun minta Al-Fatihah. Kamana maunjuk Fatihahnya tu, kamana dan cagarnya cagar napa? Jadi ngarannya mun Al-Fatihah, kada baniat ngarannya. Han, munnya kada balajar ini maulah bisa. Kada bisa mun kadada nang malajari pang. Kada bisa jua. Jadi kita itu nikmatnya luar biasa sama sekali itu. Walhasil ilmu agama ini jauh lebih bagus daripada harta. Itu aja kita sudah yakinakan di hati, ilmu agama lebih bagus dari harta. Bisa sudah. Lamun nang kaya itu di hati, insya Allah, walau susah nang kaya apa hidup, tatap aja kada malapas mangaji, kada malapas. Kalu pang lantaran artinya karitis, lalu ya kada kawa lagi mangaji, kada. Kada, karitis itu kada mahaur. Bah, urang-urang bahari ta, nang dimakan gadabung pisang, tapih salanggar di awak, kada basalawar, duduk pulang di muka, ditiupnya tapih oleh angin, kalihatan nang batiga baranak nito. Nah, baju pulang salambar di awak, kadada jua baju kaus di dalam. Kupiah pulang tinggi banar. Sakira lamunnya rigat bawahnya kawa ditatak, jahit pulang. Bagundul pulang. Kanapa? Supaya lambat hanya tumbuh panjang rambutnya. Itu ngarannya mahemat energi. Nah, ya kalo, tapi lamun ampih sekolah kada, habis ai. Dalam keadaan nang kaitu susahnya hidup pulang, ya tak kada dibari paham pulang. Artinya oleh Allah Ta'ala diuji pulang, sabar kah kada kah? Lambat hanyar paham. Ayo. Tatawanya tadudi pada urang, artinya kada mangarti ta. Apabilanya babaris kawa mambaca, munnya kada babaris kada kawa mambaca. Pabila ujian kena, pabilanya bamakna di bawahnya kawa nyambat, munnya kada batulis maknanya kada kawa. Han, tapi inya nang ngaran wal quwwati wat tuguli. Artinya urangnya tugul, kuat. Allah Ta'ala mauji nang tadi, dibalas sidin, dibari sidin futuh. Fu, futuh dengan fa. Jangan dengan ba, jangan. Itu sudah ada aja bisi. Futuh artinya terbuka hijab. Nah, nahunya paham, sorofnya paham, inya sudah futuh terbuka. Jadi nahu terbuka, sorof terbuka, balaghah terbuka, mantik terbuka, usul fikih terbuka, usul hadis terbuka, ma'ani terbuka, badi terbuka, bayan terbuka, napa lagi? Mahapal terbuka, napa lagi? Hadis paham, Quran kawa maambil istimbat. Nah, sekalinya mencungkung tulisannya pulang, ilmu nitu kada cagar napa-napa jua sama lawan nasi, kecuali dipakai. Nah, lamun sudahnya kupiahnya ada, kupiahnya ada, baju ada, tapih ada, hah, pendeng ada, hah, kacamata ada. Napa? Gasan napa? Pakai. Lalu dipakainya. Nah, mamakai ilmu tadi kada kawa bakakarubut lawan urang. Waktu manuntut ilmu tadi bakarubut. Waktu baamal kada kawa bakarubut lagi. Manyandiri manyarongon. Pahamkah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manyarongon di dalam Goa Hira. Manyarongon sudah. Kita pang sudahkah bisa manyarongon? 40 hari Nabi Muhammad manyarongon, Pak. Nang dimakan sidin roti lawan banyu dingin. Itu aja. Roti karing lawan banyu dingin, itu aja. Nah, pagawian sidin baibadat dalam situ. Sudah kada bisi bini, ada Khadijah. Bari mapa, permisi, aku kada kawa mangarubuti ikam dulu nah. Aku haur baibadat lawan Tuhan. Ujar nang bini, lamun pian handak baibadat, ulun imung banar bisi laki nang baibadat. Maulahakan sangu pulang. Itu buktinya, buktinya manulung laki baibadat. Laki nang baibadat ditulungi. Kada lamun laki nang baibadat nini diganggu. Han, jadinya masanya itu ngarannya masa ibadat. Nang tadi masanya ngarannya alim, nang nini masanya abid. Pahamlah? Limbahnya sudah abid nitu, artinya tarikat nih. Kan nang tadi syariat ngarannya ilmu nih. Munnya alim, nah urang nitu teh hanyar syariat tah. Pabilanya abid, tarikat tah. Limbahnya sudah bajalan sampai ka tujuan. Pahamlah? Basampai ka tujuan ngarannya arif. Ya al-arif billah, jar. Sampai ka sudah ka tujuan. Nang dijalanakannya sampai itu tadi, ilmu nang dikajinya tadi. Kada lamun nang sekolah, balawasan sekolah, kada ada balukup-lukup. Atau balukup aja sekolah kada, kada mau. Limbahnya sudah balukup kena hanyar panantuannya paguruan. Ujar paguruan nyawa itu parcobaan kaluar, hanyar inya kaluar. Lamun ujar guru nyawa jangan keluar, tetap kada keluar inya. Nang menentuakan gurunya. Pabilanya keluar jadinya masyhur. Pabilanya kada keluar jadinya mastur. Pabilanya mastur pangkatnya seperti nabi. Pabilanya keluar seperti rasul. Sebab rasul itu menyampaikan ke urang lain. Kalau nabi untuk diri seorang dirinya aja, kada kawa babawaan urang. Itu perbedaan antara rasul dan nabi, ya kalo? Mintu kalo? Lalu guru nitu pulang menyuruhakan nyawa keluar menurut bidangnya. Nang ini bidangnya urangnya ahli akhlak. Nah, disuruh keluar memimpin akhlak. Nah, ini bidangnya urang ini nahu, disuruh keluar melajari nahu. Samunyaan itu nang menunjuknya gurunya, kadada sama sekali kehendak inya. Ada jua nang limbahnya sudah baamal itu keluar disuruh guru minta sedekah. Ada jua, nyawa minta sedekah aja gawian. Kenapa jadi disuruh minta sedekah? Napa sombong banar urang nini? Baik disuruh minta sedekah jadi tahu di diri. Mun urang minta sedekah tu kalau nyawa satunya kau sombong lagi ya, gawian meminta aja. Nah, limbah urang nitu sempurnalah, kadada nang sempurnanya. Sebab di dalam ilmu tauhid, sifat sempurna itu milik Allah aja. Nang lainnya makhluk, samunyaan naqais, basifat kakurangan. Allah basifat kamalan. Ciri khasnya gading adalah baratak. Lamunnya kada baratak, lain gading. Iya kah? Ha? Iya kalo? Artinya cirinya makhluk, sifatnya kekurangan. Lamunnya kada kekurangan, ngarannya Tuhan. Itu aja. Jadi kita ni harus tahu. Harus tahu nang kita ini saraba kurang. Saraba kurang, ayu ja kaya apa aja kam haratnya di kampung. Suara bagus banar, lagu bagus. Kirim ke Masir, kawa kah baadu? Ha, kada kawa. Parut urang nah saling gonolan, jadi hinak urang panjang. Ucus itu urang nih, sorong napa? Nang dimakan urang kambing lawan samin, susu, mapa ja suara urang kasing sarutan, sorong nang dimakan acan. Katia acan jua, iwak barabuk, intalu, mapa tia. Mapa tia mun intalu bilang saban hari, daiman abada intalu. Nya urang kakurangan samunyaan kita nini. Jadi lamun ulun adalah manyambati pian, ya kah? Ulun pang, pian pang kawa kalo nyambati ulun? Kawa jua pulang. Sabab inya nang ngaran lain Tuhan nini, barataan ada aja bisi napa? Kakurangan. Ya kah? Nah, itu ciri khasnya ta. Kalu ai kena mbah sudah ilmu cukup, amal ibadat cukup, lalu rasa jadi Tuhan. Ah, ini kan bahaya banar ini nih. Iya nang ngaran hati-hati, jangan sampai tertipu perdaya lawan hantu. Iya kalo? Nah, seperti tertipunya Fir'aun mengaku unda Tuhan. Gara-gara kada bisa garing. Lamun nang kada sing rantian garing ini, macam apa handak mengaku jadi Tuhan? Karismaan balum baik, batukan nang datang. Balum batukan, balum baik, corek pulang kaluar. Corek balum baik, mata pulang batahian. Han, mata balum baik batahian, kuku pulang, napa? Napa ngarannya ini? Kasalayaan, babau jua kuku pulang. Katiak pang sudahnya, kantut pang, bah, nomor satu. Rasa hebat sudah lah. Nang di mana? Ayo. Jadi presiden kah, tetap ada kekurangannya. Apalagi jadi RT aja. Pabila kita maingatakan kekurangan kita, maka kita tu bersifat tawadu. Nah, itu. Mun handak tawadu, ingatakan kekurangan kita. Tawadu mau tak. Maka ingatan ini aja, pabila ka mana inya ingat, munnya ingat lawan kakurangan inya, mau tawadu tu. Marajin kada tapi ingat pang nita, sebab urang tawadu ni randah, urangnya indah randah, urangnya handak cagat. Nang dilajari Tuhan tu urang tawadu jua. Nya mau pang urang takabur dilajari Tuhan. Sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haq. Ya kalo? Ya kalo? Nah, kada mau Tuhan malajari. Al ilmu harbun lil fata muta'ali, kassaili harbun lil makanil ali. Ujarnya tukang kasidah. Ilmu kada mau masuk di hati nang sombong, sabagaimana banyu kada mau naik ka atas gunung. Ya kalo? Gugur banyu hujan ka gunung nitu, kena lurungnya aja. Kadanya maisap pang lawan banyu, kena gunung, gunung tu kalurungannya aja. Nang bujur-bujur manampung lawan banyu adalah wadah nang paling randah. Di mana nang paling randah, di situ batuyuk banyu. Dunia ni nang paling randah adalah pas bangunan Baitullah. Bangunan Baitullah itu nang paling randah daripada seluruh dunia. Di situ Tuhan mambina akan Baitullah. Oleh sebab inya itu andaknya di tampat nang paling randah, maka didatangi oleh urang seluruh penjuru, min fajjin amiq. Min kulli fajjin amiq. Lantaran randahnya. Selain daripada randahnya pulang Baitullah, kadada bacampur pulang bangunannya itu dengan nang subhat, apalagi nang haram. Oleh sebab itu, itu Hijri Ismail tamasuk Baitullah. Buktinya kita tawaf kada bulih lurung situ, maantas. Sebab itu termasuk dalam Baitullah. Kanapa jadi kada tuntung bangunannya Baitullah? Karena nang halal ngalih banar wahini dicari. Jadi apabila kita itu hati randah, sesuai jua lawan bahwa kita ini memang kekurangan, kemudian ditambah lagi dengan makanan minuman nang halal, dan makan minumnya pulang jangan gancang sampai bapecahan piring, wala tusrifu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan batajalli dengan segala macam. Tuhan batajalli. Nah, pinanya kita nang alim padahal kada. Pinanya kita nang paibadat padahal kada. Pinanya kita nang bakaramat padahal kada. Pinanya kita nang mulia padahal kada. Pinanya kita nang kabul doa padahal kada. Nang mangabulakan nang iyanya. Nah, jadi kesimpulannya, pertama memandang kekurangan diri, nang kedua makan minum halal dan jangan banyak, wala tusrifu. Itu kesimpulannya. Dan itu adalah sunnah dari Allah Ta'ala. Sudah. Wa fi khabarin maqtu'in, man ihtajama yaumas sulasa li sab'a asyarata minas syahri kana lahu dawaan min da'i sanatin. Barang siapa besungu hari Salasa tanggal 17 daripada bulan, artinya tanggal 17 daripada bulan, maksudnya bulan itu bulan Arab, ya kan? Jadi hari Salasa tanggal 17, ya kan? Cari ya kena, apabila hari Salasa tanggal 17, basungu hari nitu, maka itu menjadi menghilangakan penyakit satahunan. Satahunan itu sehat aja, ujar Nabi. Caranya semalam, ada kalo aturannya, 11, 17, 21, itu tuh turihannya tuh nah. Wa amma amruhu sallallahu alaihi wasallam faqad amara ghaira wahidin minas sahabah bit tadawi wa bil himyah. Adapun Nabi menyuruh, yaitu kada saikung sahabat Nabi disuruh sidin baobat. Jadi urusan garing ini sabaharian sudah. Kalu pang wayahini aja, wahini aja, jar banyak banar jar urang garingan, kada, sabaharian jua sudah. Dan Nabi Muhammad menyuruhakan baobat pulang. Ya ka talinga tapi nya kada tapi mendangar, baobat. Ada obatnya, obat tetes. Nah, ditetesi dulu tuh nah tiga tetes. Sehari semalaman tiga kali. Sampai 5 hari 5 malam disenternya di dokter. Oh, sudah pang ne. Tahi talinganya nitu bukan hilang, sudah kada barikit lagi. Di talinga kada barikit lagi. Hanyar diambilakannya banyu angat nang ngilu-ngilu kuku, disemprotnya lawan apa? Lawan sontekan itu nah. Uma tahi talinganya nang kakaya jagung keluar. Lalu luntus pendangaran lalu. 90 tahun umur urang babisik mendangar aja. Nah, ini baluman 19 tahun umur sudah tegoh. Dikuciaki urang kada basarik. Kanapa jadi kada sarik? Inya kada mendangar. Napa mun talinganya pampan? Hibak lawan itai. Batahi banar talinga. Menuntut ilmu nih pulang mulai pabila kita disuruh? Mulai balig. Iya kalo? Mulai balig kalo, sarta berakal. Nang disuruh mangaji limbahnya balig berakal sifat 20. Nah, itu nang dikaji. Supaya kita ini lawan Tuhan kada wani. Pabilanya kada wani lawan Tuhan, kada mangarja nang dilarangnya, kada wani maninggalakan nang disuruhnya. Itu pandidikannya urang Islam nang kaitu. Iya kah? Nah, supaya urang nitu artinya tahu di Tuhan, sasudah balig barakal, sabaluman balig barakal, umuran nang artinya 4-5 tahun, disuruh dulu balajar nang ngaran Quran itu. Disuruh belajar Quran dulu. Jadi umur 6 tahun sudah hatam Quran. Ya kan? 7 tahun potong. Napa potong? Basumpit. Dimanya basumpit, lalu membaca dua kalimat syahadat, lalu balajar guru lawan guru sifat 20, wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya Allahulladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, dan baharu alam. Kemudian disuruh dilajari batarekat. Si kananak nitu disuruh telajari tarekat. Talqin zikir aja kada lo barangnya. Talqin zikir dulu nang tiga kali bapajam. Sebab itu amalannya urang nang mangaji wujud, yaitu bazikir, itu amalannya. Lamun mangaji wujud, bazikir pangoler. Jadi didikan urang Islam ni mulai balig sudah nang kaya itu, baik laki-laki maupun bini-bini. Limbahnya sudah kena umur 15-an, nang ini 15-an jua dikawinakan, tapi sudah nini alim, nini alim, ya kalo, nini tahu di Tuhan, nini tahu di Tuhan. Lalu nang ini laki kada wani lawan Tuhan, lalu manapakahi bininya. Si bini ngaran takutan lawan Tuhan, kada wani, kada maasi lawan laki. Jadi nang laki, nang bini taat lawan laki karena ada ilmu ketuhanan sudah dikaji. Nang laki ni kada maninggalakan lawan bini, kada maninggalakan napakah karena sudah ada ilmu takutan lawan Tuhan. Ini ketinggalan banar sudah kita ini, ketinggalan banar. Mestinya mulai balig nitu, mulai balig baakal nitu, nitu nang dilajarakan dulu aturannya. Nah, supaya kita ini artinya mantap lawan Tuhan tadi, sebelum balig tadi Quran dulu. Jadi kena dalilnya nah di Quran ini, inya sudah bisa membaca Quran. Anak-anaknya sudah bisa membaca Quran. 6 tahun taumur tamat sudah Quran. Bagus sudah bacaan. Mahadang setahun lagi. Bapicik ya nang setahun itu artinya mapasakan pulang huruf-hurufnya, tajwidnya pulang setahun itu. Mahadang-hadang basumpit nih. Banyak basumpit itu nah, hanyar ya membaca asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bujur bacaannya sudah tak? Asyhadu, nya, alla ilaha illallah. Nah, kada nang ilaha illallah. Tak ada. Nah, sebab itu tafkhim lamnya tu mesti gonol. Bagus bacaannya sudah. 7 tahun, nang bini-bininya pang mintu jua. Asyhadu an la ilaha illallah. Halus sedikit suara. Suara pang halus. Mun kontong tagonol pang sedikit bebinian ta. Nang kaya itu mulai bahari sampai akhir zaman, peraturan ini kada terubah-ubah. Jadi kita ini pendidikan nang asal-asal dulu nang apa? Nah, kita sorong aja tak nang mengetahuinya napa asal-asal didikan diri kita. Kita aja nang mengetahuinya. Di situ kita tahu dosa kita. Lamun pamulaannya didikan menggambar, benyanyi, ya am sudah. Mun didikannya mulai sepak bola, ya am sudah. Mun didikannya mulai 7 tahun itu, oh, apa tali ula ait, gula gahit, rapat magelek, iya am sudah. Jadi istilahnya sekolah tu di awaliyah atau ibtidaiyah itu harus nang ditanamakan awaluddin ma'rifatullah. Supaya murid itu nang tahu ni guruku, kada wani inya lawan guru. Lamun inya kada ada takutan lawan Tuhan, lawan gurunya wani. Ujar guru, "Baca, nyawa dulu baca aja." Ujar guru, "Baca." "Nyawa dulu baca," jar. Guru dinyawainya. Ini mapa? Sagala ngaran guru nah, iya, iya, iya. Sudah nang kaya ini jua takdir. Baca dulu jar guru. Nyawa dulu baca, inya. Nah, iya. Supaha jar guru, sutaha. Tu salah, nyawa pang harat, ujar pulang. Menjawab terus. Anak siapa nyawa jar guru? Nyawa pang anak siapa? Ujar. Si Roton jar guru. Si Ronyol jar. Si Mingsang jar guru. Si Nugal jar. Ya. Kada ada ilmu makrifat, kada ada diajarakan lagi halus. Oleh sebab itu, urang nang bisi ilmu makrifat ini wajib fardu kifayah tiap-tiap kampung ada nang bisi, supaya malajari di kampungnya. Apabila di kampung itu kadada urang nang ahli di sifat 20, sakampungan itu mandapat bala. Karena kadada nang fardu kifayah. Dan tiap-tiap kampung musti ada nang hafal Quran. Sabab itu fardu kifayah. Munnya kadada nang hafalnya, badosa sakampungan. Kita pariksa di kampung kita. Jaka urang Pasiangan, jaka urang anu Kampung Karamat, Taluk Selong, Dalam Pagar. Adakah nang hafal Quran di situ?